Hello, namaskar bekkunore. Good evening. Te icche mui Facebook Live-ot amar Chakma jadotte ekkan important bishoy lonei loi presentation gora icchung. Hopefully amar je Chakma un agon, specially je Arakan province-ot agon doi, Myanmar-or, se ugure hiju clarification ei jebogoi. Tumi hoito dekko mui hodokkani post gojjong, te se post-anir bittite mui aro je information collect gojjong, se ugure je Chakma un agon, tarare mui update dibar sang. Amattun je jinissan bujo poribo, se jinissan olode Chakma un as an ethnic group, tarar songkya pittimit bohut kom. Amar songkya most probably goda pittimi joga 10 lakh dokke obo. Hill Tracts-ot hoito 6 lakh dokke obak. Mizoram ar Tripura 1.5 lakh dokke obak. Arunachalot 50,000 plus, ar Arakanot around 60,000. Kintu amattun je jinissan bujo poribo, se jinissan olode ami jiyot jedong sat, siyot ekko ami critical factor. Ami Chittagong Hill Tracts-ot theleyo, Bangladeshot bekkunnoi amar dondo, Mizoramot jodi thei di oi, te Mizo-unnoi hinamai dondo. Arunachalot jehetu ami 60 sindi settle oi jiyegoi, te siduyo dondo. Onek somoy Tripurato dondo dega de. Te emon hono ekkan jaga nei, jiyot Chakma une than, ar Chakma unor local je majority group un agon, tara loi political conflict nei. Ami judiyo songkhegoto bhabe significant noi, kintu ami prottekti jagat je bor bor dondowani oi, se dondowanit ami ekko factor, ami most probably sob somoi ekko mane daba herar guti ba pawn. Te je hono conflict-ot ami first victim oi, beja jei, manye use goron, ami se jinissan mone gori. Tumi sinte gori so, Bangladeshor khetre 18 koti ugure manuj agon, othocho Parbotto Chottogramot 6 lakh je Chakma agon, 18 kotir manjor biruddhe ami sidu fight gorir. Arunachalot tumi jodi sode oi, 14-15 lakh manuj agon, siyot 50,000 manye birat ekkan issue. Tripurat 40 lakh ugure agon, less than hinamai hi hobo, ami 2 lakh je Chakma age, ami siyot ekko factor. Thik sidikke guri, mane, Mizoramot 14-15 lakhottun ami hoito lakh 1.5 lakh. Te ei je Chakma unor je ekkan somossya age, te se somossyan, je conflict age, ami sei conflict ani jodi thik bhabe ami jodi nirdeshona no di, ami jodi informed decision no guri, ami eke oporor jagat je Chakma un agon, ami sigunore hinamai bipodot pele pari. To sobcheye je critical jinissan age, se jinissan olode Arakan, karon Arakanot juddho soler, sidu Burmese government nei, Arakan Army-o nei, still puro guri conflict-or maddhome tara jagan hinamai hari loi no paron. Te se jagat moddhe tumi bibhinno dhoronor Chakma ottecharo ugure hobor poror. Bohut manye sini propagate gotton. Te specially mui jekke Bharotot hoyek din agedi Chakma Times, Diyun Talks, sidikke ugure je website-un agon, sekke mui jekke dekkong, iyune hotat guri Arakano ugure edok detail study guri gurai ba detail report dedon. Siyan ekkan jinis olode, how do they know it? Te mor interest jagi jiyegoi. In any case, mui se jinissani follow gorongor. Te mui se detail se bepare hoda hobatte icchong. First of all, amattun Chakma ijebe je jinissan jana poribo, ami jodi sothik siddhanto no lei, ami jodi ekkan jagattun arekkan jagat jodi mispropaganda guri, ami jodi bejal guri, ami genuinely baki jagat je Chakmaune agon, sigunore hinamai bipodot pele pare. Te je jinissan proyojon, se jinissan olode dispassionately, independently, hono hittedi side no lonei lonoi jinissanore analysis gorana. Te se analysis-an tui hono bana potro potrikar maddhome porine pori tui pede noi. Bohut hobor je jinissani agon, se jinissani tui jodi key actor-un, siyen jara involve agon, tui jodi siyeni no sinoj, tui jodi follow no goroj, sale tor analysis, tor information always wrong obo, ebong tore jodi hiyo jone third party-e jodi information donne oi, specially siyeni jodi political group-unottun ejede oi, tumi mone guribade se jinissanot ekkan na ekkan agenda age. Te iyot Chakma organization hole amar jehetu insurgent group agon, te senotte ami usually ei jinissan huri feli oi. Insurgent group hole te deep state-toi ham gore, ebong bohut organization agon dirgho din dhurine dhuri hinamai tara ham guri etton. Te tara hubot hondokke guri infiltrate guribakke, tumi se jinissani buji no parle goda Chakma jatto bipodot poribak. Te ei prosonge tumi je jinissani dekko, sittun olode hinamai ekkan hinamai adam, Sinpola, jiyan Arakanot age, Mongdo tarar je sohor age, se hure, aro ekkan olode Tinbao Hela je adamani age, se adamani hure ek dagi Chakma donne, sot sot manjore Arakan Army une ottachar gojjon. Siyot je information ani ecche, se information ani bar agedi, mui age duri hoyong, Arakan Army unottun ba United, je tarar je Arakan People's Government age, tarattun odhikar magine magi, hon dokke guri ara Chakma somossya somadhan gorana uchit, se ugure Bharotot at least information hinamai sabadon. Ta mor proshno toma idu, tumi Arakano ugure hi bujo? Ba tomar huddur in-depth knowledge age? Mui je hodan hobar sem, se jinissan olode Arakanot 60, 65,000 Chakma agon. Te je adamani holong Sinpola, siyot hinamai jodi ghotona oi thai di oi, actual ghotona an hi? Mui mor verification-or maddhome je jinissan pelung, se jinissan olode tumi hobor poni no po ba follow gorini no goro. Arakanot 2023 salor je Arakan Army juddho shuru gojje, sittun dhuri tara ikke almost entire Arakanan tara dokholot nejeyon. Te sittun iggo, ekkan diyen jaga tara ekhono fully control no lon, specially olode Kayapu, jiyot China deep port age, ar Sittwe, jiyot Kaladan port ebo. Te sei jagani bade Arakan Army-e goda territory ani control gojje. Te sidu Arakanor moddhe ikko sorkar age. Te je Arakan Army-un agon, tara je sorkar salar, tarar do niyom kanun age. Tara niyom kanunor moddhe olode ekkan jiyen announce gojjon, siyen olode National Defense Emergency Provisions. National Defense Emergency Provision. Te ei je National Defense Emergency Provision agon, tara prottekti adamottun morot ole 18 bojor hoite 35 bojor, ar mile ole 18 bojor hoite 25 bojor compulsory training di pebak, military training. Karon Arakan Army une tara jen fight gotton, sen olode tara independence otte fight gotton. Te ei je 18 bojor hoite 35 bojor je morottune je pan, 18 bojor hoite 25 bojor je mileune tara idu army-t je pan, siyen mandatory olode, ek olode tarattun Arakan judi sadin guribar sande oi, tara Burmese army loi fight gora puribo. Aro ekkan olode tarar Rohingya je insurgent un agon, ARSA, RSO, sigun tarattun fight gora puribo. Te ei je adaman age, Sinpola, siyot 700 dokke manuj agon. Te se Sinpola adamottun tara siyanor biruddhe resist gotton. Te resist guribatte jeinei je, mane participate guribatte no san, tarare hinamai dagi dugai detain gora oye. Te tara sigunore hinamai hi hobo detention guri gurai, tara bujebar siyon, bohut bhabe hinamai bujebar sadon. Te jekke hinamai no bujon, te sekke tarare hinamai aro bar bar daga oi. Te mui jiddur hobor pang, tarar je allegation ani age, tara at least siyeni hinamai on record deny gojjon, ba deny gorana poredi. In fact, tara hoyonne je photo un hinamai saba oye, sigun purono photo. Te siyen sottota hoyto mui bichar guri nw parim. Hintu amattun ekkan je jinissan buja puribo, se jinissan olode Arakanot ekkan sadinota songram soler. Jiyot Arakan Army-ye history dega no jai para ekkan situation-ot jeinei je Burmese Army-re defeat gurinei guri goda dejchan, goda prodeshan control gore. Te tarar jodi sorkar thaide oi, tarar ain kanun thebo ni no thebo? Obviously, te tara ain kanun tui jodi no manajje oi, te siyan do Bangladesh sorkar oleyo appropriate action lobo, India sorkar oleyo appropriate action lobo. Tumi nije dego, jiyenit arm group agon, especially Jonosonghoti Somiti, te tara jodi manuchchune hoda no sunon, tara hi goron? Tumi just se situation an chinta goro. Te senotte je ghotona an oye, tarar je bhasho age, Arakanor je Arakani sunagon, tarar bhasho olode tara Chakma unore encourage gotton je tumi amar je sadinota songramot age, tumi siyot jog dogi, tumi amar ekko ongso. Kintu hiju manuj bibhinno karone resist gotton ebong tarar sondeho siyot bohut Chakma agon, sigune Burmese army loi influence, ar dejottun jiye hiju bhante agon, tara sigunno influence, tara se hodan hinamai hoyon. Te ikke dejottun jiye manuj hinamai bhante tara influence gotton. In fact, allegation an olode bana dejo manuchchune ar Bharoto manuchchune Arakan Army unore ei propaganda an sarodon. Te tumi sinde guri so, ei je bibhinno jagat tumi saror, Arakan Army unore blame gurinei guri, Arakan Army une idikke guri gojjon guri. Arakan Army de facto sorkar. Se Arakan Army loi Chinese government-e hoda hopai. Se Arakan Army loi Bharat sorkare hoda hopai. Se Arakan Army loi Bangladesh sorkare hoda hoi pare. Ar se jagat ami jodi Chakma une jodi hoi di Arakan Army une itti edikke edikke gotton, te sekke tara hondokke guri react guribak. Te senotte je information ani tumi duor, tumi je circulate goror, te siyenir guruttoan hondokke? Tumi mone goro bana tumi duor, tumi poror, ar tumi manye no poriba? Te mui dekkong, at least Chakma Times ar Dayon Talks-ot bile ei je United, mane hi hobo, Liberation Army ba Arakan People's Government jibe age, tara odhikar didak, mane Chakma unor. Te tumi actually bujo je Arakan Army unottun tumi jiyeni magi dor ei muhutte, siyen hi appropriate? Arakanor bobishyot hi obo, siyen do Arakan Army une nije hoi nw paron. Tara je ikke territories ani hinamai tara control gotton, tara sini hold guri paribak ni nw paribak, tara do hoi nw paron do. Tumi nitto potrikat poro Arakan Army uno area anit Burmese Army une civilian une loi hinamai bombard gotton di. Aeroplane loi bombard gotton di. Te jodi bombard guri thandi di oi, te siyot ki Arakan Army hi ei position-ot age je ami tomare ei odhikarani ikke dibo? Obviously, tara se position-ot noi. Arakan Army, Burmese government, Burmese junta hi obo siyen do hoi nw paron. Tara talks-ot jebak, talks-ot no jebak, na tara militarily hina problem an solve guribak, siyeni do bohut contest-or bepar age. Sei somoyot na Chakma unor jodi hono ekkan specific aim and objective thaide oi, sekke na Chakma une sei jinissani demand guri paribatte. Te othoso ami degitte ikke bidesi Chakma une se jinissani tuli dotton, bile tarare idikke de puribo, Chakma nationalism, ei jinissan, ui jinissan gora puribo. Te mane ebo mane huobo no huode de, mane huri no hurode tumi pani hebar phone mai. Follo ekhono porjonto noyo page, tumi Bharotottun ar Bangladesh-ottun tumi propagate guri dor, propaganda guri dor Arakan Army unottun iyan de puribo. Arakan Army une tara nijei hoi no paron. Tara ei position-anot hold guri paribak ki no paribak. Ba tara hold guri parleyo baki je neighboring, sen Chin National Front ok, Kachin Independent Army ok, ba Shan Army unot ok, tara hold guri paribak ki no paribak. Haron tara juddoan do goda Burmese government-o biruddhe. Te se juddokalin obosthai Chakma unor hinamai mada harap onei oi, tara hodon de, na Arakan Army unore edikke edikke guri di paribo. Tumi Arakanot je Chakma un agon, tarar socio-economic condition tumi honodin siyo? Tumi bujo? Tumi jodi Burmese government bujode oi, 1962-tun dhori military sason soli ejer. Goda manuchunore education no de, including Arakano manuchunore. Chakma unor jiun Arakan area-t agon, tara ekhono hinamai sikkar hinamai alo no pan. Tara 50-60 hajar manuj agon, hintu tarattun netritto nei. Ar se jagat tumi bairettun jiune ekka sok putte, no bucche no molle gurinei guri tumi tarar moddhe bidroho hinamai gori tulloi. Sei bidroho jodi tumi gori tuli dode oi, tumi sekke poripokko no oye guri tumi jodi siyen guri dode oi, sekke bipodot poriba. Te senotte Arakano ugure hobar ole ekka carefully hoda hoyo. Hitte ami jedikke guri social media-t pori, Arakanese-une, Rakhine-une, tarar yo poron. After all, tarar ekko government age do. Tumi sinde guri paro, tarattun jodi hinamai lakh mulo hinamai sonno agonde oi, tarar jodi hinamai 60,000, 70,000 mane combatant thande oi, tara hi ama dokke organization de na? Tarar population size gun hobor po, hobor no po do. Te tobuo hinamai hitte edikke guri hinamai ami hoi gori Chakma, specially Bharotottun, Bangladesh-ottun ei provoke gurir. Te ei siyan hinamai explain guri dena poredi, mui provoke honna gore, mui se jinissan bujei dong. Ei provoke gorette olode Parbotto Chattogram Jonosonghoti Somiti ebong Sontu Larma. Sontu Larma mane ekkan guri jinis sini, siyan olode insurgency. Te constitutional mechanism no sine, te dialogue no sine, te hissu no sine. Tumi jara Parbotto Chottogramot ago, tumi nijei hobor po. Jonosonghoti Somiti neta unno tumi pujor gojjo. He doesn't understand. Te olode just bana hino bondugor juddo, se jinissan bade. Te ikke, te jiyot jai, siyot hinamai hi hobo, te insurgent group form guri de. Te mui lekkong, ei je Bharotot tara do Jonosonghoti Somitir andolon hi? Jonosonghoti Somitir andolon olode Jummo nationalism. 13bo jattore egottor guri gurai Jummo nationalism. Te jehetu Jummo nationalism tara biji nw atton, 2012 ni 13 sindi tara Bharotot suru gollakke Chakma nationalism. Mottun ekhono monot age, Chakma National Council of India conference guribatte Shillong, Silchorot tara meeting-ot dakkon. Te somehow mor schedule allow no gore hini, ba mui clear no elung hini mui no jang, mui ekkan karone no jang, mui organization-o naman doriyong. Chakma National Council of India, moidu National Socialist Council of Nagaland-or similarity elo hini, mui ekka jehetu carefully solong, and without hinamai understanding hobor no piye guri mui no jang Silchar meeting-ot. Te Arunachalot hina iye Silcharot meeting olo, se poredi bibhinno alochonar maddhome tara Chakma nationalism-an bori dilakke. Se bohut manuj agon, ikke hoyto siun CNCI loi jorito nei. Kintu siyanottun ekkan tumi jinis sinte guri so. Tara hi guri dilakke? Goda Chakma unor maddhome bore dilakke de Chakma nationalism. Ebong Chakma nationalism gotte gotte ami Arunachalot hi dekki? Arunachalot mui agediyo hoyong, already lekkong, tobu aro hongotte. 2014 ei je Bizu Mela oye Arunachalot, siyot hinamai Jonosonghoti Somitir tinno neta jiyon. Tarar main neta Pradip Talukdar, Gautam Kumar Chakma, ar Ashish Babu, jekke jibe tarar field commander elo. Ek bojoror moddhe ekko hinamai arm organization oi gelo goi, Arunachal Pradesh Deprived People's Front. Te se Arunachal Pradesh Deprived People's Front-o April-o sindi 2015-ot jekke Assam Rifle-une arm clash oye, tarar information ani tara leak gurinei guri. Te sekke hi oyede? Se dijon manuj mara pojjon. Ikko olode Sudharanjan Chakma, arokko olode Firoz Khan. Te tumi sinte guri so, Arunachalot Chakma-une citizenship rights-otte fight gotton, te siyot Firoz Khan hene lungilo goi? Ebong mui je report-an circulate gojjong, jiyen Arunachal Times-ot age, te prai hinamai 20 meter hamattun jam dide mara pojje. It means te capture obar no sai. Hitte capture obar no sai? Te fidaiyan elode. Te suicide gurinei guri mojje te. Te sei manuchchore honna bori degi? Obviously Jonosonghoti Somiti. Jonosonghoti Somiti bore digini. Te tarar uddeshoan hi elo? Ebong tarar uddeshoan, and in fact, more ei hoda porjonto hoyon Jonosonghoti Somitittun, ei je APDPF or jibe hinamai sobananu baneyon, sibe bile Gautam Kumar Chakmar beput oi hondokke. Te ei je family relation ani use guri gurai, tara Arunachalor je young manuchun elak tarare misguided gojjon, wrong podot nejeyon, jigune still Sani Bahini une hole, including ei Arakan army, Arakanot Chakma unor hi status obo, se jinissani hinamai tara circulate goron. Te ikke siyot je jinissan udi ecche, tara do hono Arunachalot Chakma unor citizenship rights otte se APDPF form guri no don. Tara form guri donde olode simple jinis. APDPF form ole tara China-ttun atter anibak. Te atter ani unai, China-ttun ani no parle, ei je hinamai Indian je insurgent organization agon, sigun NSCN-IM ok, Bodo un odok, ULFA odok, sittun hini hunai, Chakma unno maddhome locale gure gurai tara hinamai Hill Tracts-ot nibakkoi. Ekhono porjonto do hiju manuj jiyonde Arunachalottun fight gotton, at least Chittagong Hill Tracts-ot dhormo juddot agon. Te tumi sinte guri so, judi Arunachalo manuchchune judi atter dottak ei 2014-15-ot, tara tara judi hinamai tara dora no pottak, sekke hi olundi? Sekke ekkan jinis olo. Se jinissan olode Chakma une at some point of time local je manuchun agon, sigun Khamti ok, ba Singpho ok, sigunore mara baji dilakkun. Ba mari felakkun. Ba onno larger group-une, siyen NSCN ok ba ULFA ok, tarare jiune shelter dilakkun, haron Chakma area do hono shelter nei, sigune mara baji dile bek crime ani guri felakkun. Chakma une do felakkun, felakkun. Te Chakma une judi insurgency guri gurai se ottechar ani gottak, Chakma unor obosta Arunachalot thelun? Arunachalot do no thelun. Te siyen honna gojje? Siyan olode Sontu Larma. Te thik sidikke guri tumi hoyto dekko, tomattun bujo puribo Sontu Larma hi jinis. Ami Parbotto Chottogramot ho, Mizoramot ho, Arunachalot ho, Tripurat ho, ami mone gori de sibe birat songrami manuj. Songram te ekkale elo, hoyto gojje. Hintu tare je jinissan bujo puribo, te olode ikko sleeper agent dokke guri ham gore. Te ta manuchun hinamai Bharotot hon dokke guri ham gojjon ni? Ta manuchun Bharotot ham gojjon de olode simple jinissan. Cultural program maddhome. Dol dol film banebak, documentary film baneyon, camera loi jebak, buro buro manuchunore interview lobakkoi, cultural program guribak, Bizu Mela fund guribak, siyan hinamai Tripura dok, Arunachal dok, ikke Dillit porjonto lungondi, bibhinno jagat fund guri gurai tara tenga dibak. Ar satro unore hinamai tenga dibak. Tripura do duon, ikke hinamai goda all India level ot dedon. Te sigune do hoyo nwaron, hoyto satro manuj desperate situation ot than. Te sigunore nineni tara birat program guribak. Tumi dekko Undujje Buddho ugure tara film banadon. He, te Undujje Buddhor producer honna, Rega Talukdar. Te emon ekkan connection, mane ami mone guri de, o, jehetu ami Chakmaun bajibar ole eke oporore hinamai sina poribo. Tara sidikke guri jene je manuchun idu somondo oi. Thik se somoyot do tara Arakanor lungunnoi, 2014 sindi guri. Tumi, mui nangani hobar no sang, hintu mui sekkettun dhuri follow gorongor. Bideshot thiye Chakma porjonto Arakanot jene je manuchunore degi don, ei ye ama Chakmaun idikke guri Facebook-or maddhome soran, idikke guri soran. Te tumi ikke digiba Chakmaun jele ekkore bira Burmat jene je video dedon, iyen dedon, uboni dedon. Te siyeni hon dokke guri goron? Siyan olode sidu manuchunore jene je ei hi hobo gurebak, iye guribak, ar India manuchunore iye guribak, tirtho jatra nibak, bibhinno dhoronor cultural exchange program, bile Arunachalot jara ecchon, tara Daikkulo manuchun, tara bebunun se pebak, Daikkulo manuchun je pebak. Te sinnittun gurinei guri ui Burmat nibak, Manipur oi ni oi. Te in between tara sini jekke program ani goron, tara hi goron? Tara goronde olode insurgency guribatte. Ei je Burmat jiyon, 2014 hoite 2000 hinamai hi hobo 23 porjonto, 10 bojor porjonto, tarar ekkan guri aim olode. Se aim an olode Pakistanottun hatiyar anana. Te Pakistanottun hatiyar anani ani Bharotor insurgent-unore share gurinei guri iye anana. Tumi hoyto oneke hobor po, jara dejot hinamai dhormo juddot lipto ago. Jubur Bhante, jibe Pakistanottun 100 koti dollaror atter anibatte proposal diye ISI-re. Te siyot hinamai aro onnanno manuj elak. Ses porjonto Jubur Bhantere dagiyon 2022 January sindi Dhakat. Tare Ek majo ugure detain guri gurai toyon. 150 pristar te hinamoi sikarukti di, jare tara detain guri gurai toyon. Tara toledi emon ekkan jagat thoi don, bondo guri toyon, te bana plane jai de siyen sunede sittun bej. Te tar jehetu ekkan hinamoi problem age, medical problem, moribo hine tara hospitalot hinamoi tuli don doi, se pore je tara hine tui se jinisani no gori. Te ei je 100, 150 koti, 100 koti dollaror je atiyar anibar olo, sini Sontu Larma anibar siyede olode Bharotor je insurgent organization agon, ULFA, NSCN, UNLF, jidukkun insurgent group agon, sigun noi te hinamoi share guribo. Ebong suna mote mui potro potrikat degong, ekhono porjonto hinamoi tara siyeni jari ragibar san. Te ami ei je dejottun je hinamoi Chakma agon, ei iyettun je jinisani agon, hi hobo, ei Bharotottun. Ami hi gurir? Ami je jinisan guri dir, siyan olode Arakanor manuchunore ami Chakma nationalism-or bij bori dillo de. Ebong emon bhabe ami Chakma nationalism-or bijchan bori dei, 7 January Chakma National Day palon guri, jiyen thik ba je tarikko date oyede olode Burmat. Iduyo bohut jone ami implement guri. Siyan hoyto harap jinis noi. Kintu Sontu Larma ei muhutte je jinissan guribar, ei je Tripurat, ei Mizoramot, mui do tar madok bebsa, goru bebsa, Burmese cigarette-or bebsa, eke oporore beje dinei di, ei hi hobo, amare je bodnam otton di. Jonosonghoti Somiti manuj arrest odok Mizoramot. Iye UPDF-o manuj arrest odok. Manye hono Jonosonghoti Somiti no sinon. Mizoramot ko onno jagat. Bharotot hono UPDF no sinon. Tara ekkan jinis sinon. Ei je manuchun atte loi dora potton, sigun olakke Chakma. Bodnam gora honna har? Chakma une. Othoso ami amar sigon sigon jinissanitte ei je bor bor khoti olli, Sontu Larma je bor bor khoti gorelli, se jinissani ami no degi. Te Tripurat do siyeni gollak, mane indi bere nuare, undi bere nuare, foreigner hisebe besi dedon. Te Arakanot tara je jinissan gotton, se jinissan olode simple. Tara Arakanot iyan hinamoi huri peleyon doi, ei hi hobo, mane, aitterana na. Jekke Arakan Army unor utthan oi gelo goi. Please monot ragiyo, Arakan Army unor utthan October 2023 tun dhuri shuru oyede. Se poredi te tara Arakan Army ek bojoror moddhe goda Arakanan capture gojjede. In fact, 2025-ot sidikke hono major arm clash noi. Arakan Army une jireyon, inle hinamai ekka ekka arekka juddo shuru oye, tara rest gojjon. Te se somoyot ikke Arakan Army une ini se complexion hinamai palti jiyegoi. Ikke olode Burmese government-e Arakanot absolutely nei. Te Arakanot nei de ekkan karon olode Arakanot hono Burmese nei. Tumi jodi Chittagong Hill Tracts-ot so, tumi dibade hinamai ei hi hobo settler-un bek jaga jaga agon. Arakanot hono Burmese nei, bana Arakanese majority. Te Burmese army-unor hono local support nei. Te tara gele ekkore camp-an establish guribakkoi, local manuchune obviously hiju manuj thebak Burmese army loi ham guribak. Tara hina Burmese-unore oppose goron majority. Te senotte tara establish guri nw patton. Te sobcheye boro headache olode ikke ei Arakan Army-un Burmese government-otte, haron tara most powerful. Te Arakan Army-un no oleyo Rohingya-un ferot jei nw paron. Kintu Sontu Larma agede olode Bangladeshot boi. Te Sontu Larma ikke tar game change guriye. 2014 hoite 2024 porjonto ba 23 porjonto tar plan-an olode Arakan Army-un, Arakan bekkuno ham guri gurai hono babode Sindir maddhome Pakistanottun, Chinattun hatiyar anana. Kintu jekke Arakan Army powerful oi jiyegoi, Sontu Larmar daitto bari jiyegoi. Sontu Larmare ikke Bangladesh Army une, DGFI une ebong ISI une tare daitto donde olode, tar haman olode Sontu Larma manuj dinedi ei je ARSA, RSO, jigunottun te 26 tarik February 2026-ot 50 sena te rannegoi. Ta manuj dinedi mane Arakanot juddot jana. Te sidu bohut local Chakma agon, jiune Chakma hine Rohingya une hai hui goron. Te obviously hai hui gore, tattun Rohingya unottun baja pore, indittun baja gore. Tara ei information unni dedon, ui information unni dedon, Bangladeshore dedon, Burmese army unore dedon, Rohingya unore dedon, Arakan army unore dedon. Te bohut Chakmayo sinitte hinamai prosecute gora hadon ba target gora hadon. Te siyot daitto pojje te ikke Sontu Larmar. Te Sontu Larma do nijo manuj pade no parer Hill Tracts-ottun. Haron tar indi dhormo juddho gotte jar, te te hi guribo sale? Sontu Larma ei muhutte je jinissan gorer, siyan olode hiju Chakma dinedi Arakanot satte Chakma une ekko nijosso arm group banadok. Te siyanotte visit guribatte Bharotottuno manuj jiyon Arakanot, Dhakattuno jadon Arakanot, onnanno dejottuno jadon, jiyon JSS-or somorthok, bideshi ijebe jadon, beradon loi. Hi gotton? Arakan Army une, ei Arakanor je Chakma un agon Daingnattun, tara ekko arm group banedak. Te tumi sinde guri so, te tara hitte arm group banele tarar demand hi? Arm group banele tarar demand je jinissan obo siyan olode majority jehetu Arakanese-un, Rakhine-un, Rakhine-une dibe bakke odhikar. Ami jedikke Mizo-unottun magi, Arunachali-unottun magi, Tripura, Tripuri-unottun, hinamai Borok-unottun magi, Arakanot tara magi pebakke Arakan Army-unottun. Te Arakan Army-unottun tui jekke odhikar magibi, it means Arakan Army versus onnanno group-un oi jebogoi. Te onnanno group-un honna? Siyot hoito Moro agon, hiju Kumi agon, ar sobcheye boro group jibe, dangerous group, sibe olode Rohingya-un. Te jekke tara se demand-ani gora suru guribak, se demand-ani suru gorle, te obviously minority, minority-unor ekkan natural alliance oi jebogoi. Te se alliance-an obode Arakanor Chakma-un ar Rohingya-unor moddhe. Haron Kumi, Tumi sigun jigun agon, sigunor do hinamai Sontu Larma dokke netritto diye manuj nei, Sontu Larma dokke neta nei, jiber maddhome Bangladesh Army-une, DGFI-une, ISI-une lungi paribakkoi Arakanot. Ta Sontu Larma ikke je jinissan guribar sar, siyan olode Arakanor Chakma-une ikko sosostro group gore tuli dak. Ar siyot bohut manuj agon de hinamai jog dedon, iyan gotton, ebong hiju bhanteyo agon, mui do detail hobor pelung, mui nangani hobar no sang ba proyojono nei. Te ikke ami hi gurir? Ami guritte olode Arakanor Chakma-une ekko atterwala group tuli dak, ar se atterwala group tuli tuli Arakan Army-unor biruddhe fight gottak. Ar se daittoan jodi Sontu Larma jodi pale no pare de oi, sale DGFI-une tare mada hebak, ISI-une mada hebak. Tar joto karnama age, tar joto karjokolap age, tar ek ekko file DGFI idu age. Ar DGFI jodi hinamai se file no lai de sale behub. Tui jodi hinamai DGFI dokke, ISI dokke tui jodi intelligence-or ham gorocchi oi, Sontu Larmare tui je hi tenga dor, hi instruction dor, huttun hi dor, ek ekkan jinisor proof lagibo, including tar je jigun agon Canada-t je hinamai tenga pada, sini ek ekkan jinis DGFI idu age, ISI idu age. Jinne te inittun uni guribo, siyeni hinamai khulasa guri dibak. Gai gai hinamai hi hobo, nigili jebogoi. Tumi dekko, mui hoyek din agedi mor Facebook page-ot ekkan confidential memo nigili dong. Siyan olode 7 tarik January 2015-ot jekke Asaduzzaman-e Minister of State for Home Affairs elo, se meeting-or iye. Te siyan do secret, siyan do confidential Bangladeshot. Te siyan hene nigililo? Obviously, Asaduzzamanor hissu manye ba hi hojone siyan nigile don, nigilode, nigilode, nigilode moi do icchi. Tek sidikke guri Sontu Larmar ek ekko file tar hinamai DGFI idu agon, ISI idu agon. Te ei muhurte mui finally je hodan hobar sang, se jinissan olode Chakmaunor Arakanot je odhikaran age, se odhikar Chakmaune pebakke jekke Arakanor status-an settle obo, hokke obo. Mui do at least jiyen degi ejongor, puri ejongor, Arakan Army-r approach-an olode very good. Siyan olode tara bek nationality-unore hinamai tara include guribak, including Chakma. Ebong Chakma-unore tara nijor ekko group mone goron. Te siyan jodi oi thai de oi, Chakma-une sakke hokke raise guribak. Chakma-une raise guribakke olode jekke Arakan sadin olo. Arakane je tara je government age, constitution draft gora arombo oye. Sekke tara demand guri paribakke. Tui jodi ikke demand gorocche, tara hi dibo? Tara nije polle polle agon. Nitto bombardment oi. Te se bombardment-or maddhome honna hinamoi ei hi hobo, idea dette. Siyan olode Sontu Larma. Te senotte je jinissan hinamoi proyojon age, se jinissan olode sekke Arakanor status. Ba Arakan hinamoi army ar Burmese government, goda Burmat ekkan negotiation soler. Te siyot Chakmaunor status hi siyen oi pare. Kintu Chakmaune jodi 60-65 hajar manuj jodi atter doron de oi, jiyan Sontu Larma khub mane moriya hoine oi hinamai chesta gorer je atter wala group tuli dida. Siyan jodi ikke atter tulon de oi, sale do Chakmaun hinamai puro duliccha oi jebakkoi. Ser hittedi tor Arakan Army. Tui siyot tui arm group form guribe. Tui hi Rohingya unottun lonei loi, ARSA unottun, RSO unottun support lonei loi tui fight gotte goi? ARSA, RSO Rakhainot somi patto noti? Na Jonosonghoti Somiti jibe bana tenga un lolai, hono baode regional council-o chairman an Sontu Larma baje batte iyeni gorer, na te ini hinamoi help guribo di. Te help no guribo ki? Tar olode just bana ei hi hobo, regional council-o chairman-ot thana, tatte jat matter no gore, tatte party matter no gore, last leg of his life, tar olode jiddur pare tenga poisa hamei didai tar poribaro manuchunore safe, secure guri jana. Te senotte ei je Bharotottun je jinissani age, ba desottun tumi je propaganda goror, please, tumi carefully soljo. Tumi bej mispropaganda gorle, no bujje guri demand guri dile, tumi ama manuchunore Arakanot bipodot peleba. Tara ekhono ready noi. Arakan juddho cholakalin obostha, civil war, hunni jebak, hunni no jebak. Te senotte mui je jinissan hobar sangor, Arakan Army-unor biruddhe mispropaganda no gojjo, don't engage in mispropaganda against Arakan Army. The Chakmas have to find the solution. Jehetu ek dagi hodon, some people are saying they cannot understand what I'm saying. So I'll speak in English, few words in English. What I want to say is this. We have heard, read stories about alleged attacks by the Arakan Army on the Chakmas. And what I have come to know is completely different. There is an area, or there are some villages which are refusing to obey the directions issued by the Arakan Army, the Arakan People's Government, and those directions relate to national defense emergency provisions. These provisions require that every person, male, who is between 18 to 35 years of age, or female, 18 to 25 years, they must undergo military training so that if there are attacks by the Burmese military or if there are attacks by the Rohingyas, they can defend themselves. But a number of people in certain villages, about 700 people, they are refusing to obey these guidelines. So therefore, they were detained and they were not tortured. There has been some propaganda which has been going on in the social media, especially in India, seeking certain rights for the Chakmas of Arakan. And they are demanding from the Arakan Army, Arakan People's Government. My own view is this is not the appropriate time because Arakan is going through a civil war. The final status of Arakan is yet to be decided. We do not know whether Arakan shall become an independent country or Arakan will find some kind of arrangement, agreement with the Burmese government, along with all other nationalities in Myanmar. My belief, and I believe, and what I am advising is that the Chakmas of Arakan should raise their issues at an appropriate time. At an appropriate time, when, if Arakan becomes independent, when they start drafting the constitution of Arakan, at that point of time, what the Arakan Army is saying, they shall accommodate everybody, at that point in time, they should raise their demands. Or if Arakan Army and all other ethnic groups, they find some kind of solutions with the Burmese government, the military junta, national government in exile, if they can find a solution, they should reflect or ensure to reflect the demands of the Chakmas of Arakan. But what we are getting or what information we are getting is completely different. For the last 10 years, from 2014 till 2024, PCJSS, which is a regional political party in Bangladesh, led by Sontu Larma, they have been trying to raise Chakma nationalism among the Chakmas in India, Bangladesh. They do not use the word because they need support of other groups, ethnic minority groups, indigenous peoples, and in Arakan. And out of this, what they have been trying to do, PCJSS, is they have been forming insurgent organizations everywhere they go. In 2014, they formed Arunachal Pradesh Deprived People's Front in Arunachal Pradesh by the Chakmas to demand citizenship. Citizenship requires that you must not commit any crime. But what the PCJSS encouraged or misled the young boys in Arunachal Pradesh, that they should form an underground organization and they must wage war against India. And that APDPF group was smashed by the Assam Rifles. And in that underground organization of the Chakmas, PCJSS had planted one Muslim fellow called Feroz Khan, who jumped from 20 meters height and died. It means committed suicide. So the PCJSS has been planting this kind of people among the Chakmas in India. And the PCJSS cadres have been, including by sending their representative in various capacities to Arakan. From 2014 till 2024, they have been trying to convince the Arakan Chakmas about the Chakma nationalism with only one purpose. They wanted to use essentially the Arakan Chakmas for bringing arms from Myanmar. But when the Arakan Army changed the complexion of politics there and took over the territories of Arakan and became a key factor in international relations as well as relations with government of Myanmar, the PCJSS chairman Sontu Larma has been assigned different responsibilities by the DGFI, ISI, and the Islamic forces in Bangladesh. Now his responsibility includes to send troops along with the ARSA and RSO to fight in the Arakan province. That is not going to take place because nobody from the Chittagong Hill Tracts will go and fight there. So what Sontu Larma has been trying to do is mislead the Chakmas of Arakan, saying you should form an armed group. But if the Chakmas form an armed group, their first demand or main demands will be from the Rakhines and the Arakan Army. So the Chakmas, despite being Buddhist, they will find themselves aligned with the Rohingyas, ARSA, RSO. So if Chakma insurgency groups start in Arakan by the Chakmas, they have to align or they have to flee to Bangladesh. So this would be a disaster for the Chakmas because they should not get engaged in any armed conflict. But Sontu Larma is doing all these things because he is under captivity of the government of Bangladesh. If he doesn't perform all these assigned tasks by the DGFI in Bangladesh, he knows that he can be easily prosecuted in Bangladesh as chairman of the regional council, Chittagong Hill Tracts Regional Council. And I had shared one confidential document about the minutes of meetings of the meeting which took place on 7th January 2015, where Home Minister, then Home Minister Asaduzzaman Zaman, had noted that no audit of the regional council had ever taken place. So if there is an audit by, you know, the Anti-Corruption Commission, the Dudok, he can be easily arrested. And further, they know each and everything, whatever he has done. So he is in a captivity of the government of Bangladesh, and he has been in a captive situation or he has been basically effective detention in an open prison in Bangladesh for the last 28 years. So all these activities which he is doing is basically to keep him in power. This does not suit the best interest of the Chakmas. Wherever we are, the Chakmas, we have to find the best solution given the facts and circumstances of each case. If we are in Arunachal Pradesh, if the Chakmas form an armed group, if Chakmas go and kill their local tribals, they shall be driven out of Arunachal Pradesh. And if Chakmas form an armed group in Arunachal Pradesh, they will extort first their own people. And that is what Sontu Larma tried to do in 2014 in Arunachal Pradesh. And now he is trying to do the same thing in Arakan. And if we continue to ignore all these things, there will be a time when Chakmas will not be trusted by any majority community, whether in Tripura, Arunachal Pradesh, Mizoram, Chittagong Hill Tracts, or Arakan. So as Chakmas, we have responsibility to speak in one voice and decide what is best for us. So that's why briefly I want to inform the audience here that many of the problems which are being created in Arakan, at this moment they are premature and they are being basically created by PCJSS headed by Sontu Larma, who has to follow each and every instruction of the DGFI. Te siyan hona poredi mui iyot sej guri, mui ekkan guri hoda hom, se jinissan, siyan olode bohut manye iyot bohut commentary delni. Mui siyanor, ei hi hobo, comment-ani tene mui uttor no dim. Mui ekkan jinis hom. Se jinissan olode Bangladeshor khetre jiyot andolon lage, siyot Sontu Larma andolon no gorer. Tar bana ekkan guri ham. Se jinissan olode Chakma unnoi hinamai maramari guri thana. Jate ami andolon bimung oi para. Je jaganit atteror andolon no lager, India, Myanmar, te siyenit atteror rajniti tuli der. Te sei basic jinissan jodi ami buji no pari, ami jat hisabe bipodot poribo. Tumi ekkan guri jinis monot ragiyo. Sontu Larma hono sorkaror biruddhe noi, te part of the government. Tar rank Minister of State, te Regional Council-o chairman 28 bojor dhuri dhuri election sara guri age. Te ami jodi sei simple jinissan jodi no buji di oi, te ami mane broader analysis guri no paribo. Te Chakma unottun senotte, specially Bharotot, mui je jinissan hom, Tripura, Mizoram, Arunachal Pradesh ebong onnanno jagat PCJSS-or je politics age, amare je hajor gore felalli, ami jodi siyeni ikkettun duri jodi dare no udide oi, ami bipodot poribo, Chakma unor ostitto sej obo. Te se Chakma unor ostitto sej no oi para, manuchchune Arakanot hi or, siyan hobor pan para, mui ei hodan ba icche ei presentation-an iyot dilungi. Te bekkunore arokbar thank you. Iyan honei mo hodan iyot sej golung.